En 1955, el vuelo 914 despegó de Nueva York con destino a Miami, pero jamás llegó. Desapareció del radar sin dejar rastro. No hubo señales ni restos, nada. Hasta que, 37 años después, el mismo avión apareció en el radar de Caracas, Venezuela. Aterrizó como si el tiempo no hubiera pasado. Los pasajeros creían seguir en 1955. El vuelo 914 volvió a desaparecer poco después. ¿Fue un error del tiempo, un mito o algo más? Si te gustan estos misterios, suscríbete y deja tu like.